أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге оьзюню рагьмусун береген саялы уьзмейли, биз Аллагьу Таалагъа гюнагьлар этсек де, Аллагьу Таалагъа тийишли кюйде ибадат этмесек де, Аллагьу Таала бизге береген имканлыкъланы, бизге береген рагьматланы уьзмейген саялы Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, я Аллагь. Фаслун, биз Абу Шужаъ китапны охуй туруп етишгенбиз олай бёлюкге, оьзюне айтажакъ, фил вакала, вакилликни гьакъындан, биревню вакил этмекни гьакъындан, вакилликни юрютмекни гьакъындан. Гьали вакалат деп, вакиллик деп не затгъа айта? Адам оьзю этмеге герек ишни башгъа биревге тапшурмакъ, мен учун сен эт деп айтып. Шо да шолай ишлерде бола янгыз, оьзюню адам башгъа адамгъа салып бола. Мисал учун, бизин бойнубузда бар борч затлар. Намаз йимик, мисал учун. Адам оьзю этмей, башгъа адамгъа, мен учун сен намаз этме вакил этгенмен деп айтып, башгъа адамгъа намаз этдиртип болмай. Амма тек къаркъарасына савлугъу ёкъ адам гьажгъа барып болмай, мисал учун, малы бар, оьзюню савлугъу ёкъ яда башгъа якъдан имканлыгъы ёкъ. Шо адамны ихтияры бар башгъа адамны вакил этип, оьзю саялы гьажгъа йибермеге. Гьали айта Абу Шужаъ: وكل ما جاز للإنسان التصرف فيه بنفسه. Адамгъа гьар иш оьзюне амал этме ихтияры бар. جاز له أن يوكل أو يتوكل فيه. Шогъар ярайдыр шо ишде башгъа адамны вакил этмеге, яда буса башгъа адамдан вакил болмагъа, оьзюне этме ярайгъан затны. Гьали бу ерде биз билмеге герек затлар бар. Гьали любой адам вакил этип болмай башгъа адамны. Гиччи яш башгъа адамны вакил этип болмай. Мажнун адам, гьакъылсыз адам, шо да башгъа адамны вакил этип болмай, башгъа адамны. И бу ерде гьали бирдагъы бой бир зат бола, гьали правилалардан исключениялар бар. Мисал учун, адам къатынын айырагъан заманда, эсин тас этген заманда яда юхлап турагъан заманда айырагъан сёзлени айтса, ону о айырмакълыгъы саналмай. Неге тюгюл эсе, оьзюню гьакъылына тюгюлдю о. Амма тек адам эсирген кюйюнде, англамайлы айырмакъны сёзлерин айтса, ону айырмакълыгъы саналына. Неге тюгюл эсе, о ичип, гьакъылын тас этген. Огъар наказание йимик ону айырмакълыгъы саналына. Шо кюйде Аллагьу Таала пасыкъ адамдан валиликни ала. Вали деп айтагъан кимдир? Къыз яш саялы, мисал, гьали къыз яшны гьакъында айтма сюемен. Эрге береген заманда къыз яш саялы жавап береген адамгъа вали деп айта. Атасы, атасы болмаса, уллу атасы, сонг къызны улан къардашы, сонг шолай гете. Шо адам динни юрютмей буса, пасыкъ буса, шо адам оьзюню къызын эрге берип болмай. Шо адамдан валилик тая, шо адам тавба этмей туруп, тавба этмей туруп. Фасикъ деп кимге айта? Уллу гюнагь этме де этип тавба этмеген адамгъа айта. Иче, мисал учун, тавба этмеген, яда башгъа тюрлю урлагъан, тавба этмеген, шолай адам. Яда буса гиччи гюнагьларда даимчилик этеген адам, гиччи гюнагьларда даимчилик этеген адамгъа фасикъ деп айта. Шолай адам оьзюню къызын эрге берип болмай гьасили. Шо адамны, гьали оьзю берип болмайгъан затны башгъа адамгъа да айтып болмай: «Мен сени вакил этдим мени къызым эрге бермеге», — деп. Шо саялыгъа да бизин заманда къызны атасы гелсин деп айтабыз гебин къыймагъа. Къызны атасы гелип, тавба да этип, сонг къызны эрге береген кюйде. Яда буса башгъа юртда, башгъа бир ерге чыкъма тарыкъ буса, тавба этдиртип биринчи, сонг вакиллик этгенде, шону саналынагъан кюйде. Бизин мазгьабда токъташгъан сёз шо. О саялы гьали сиз де башгъалагъа етишдирме тарыкъсыз, адамлар да билмеге тарыкъ. Динни юрютмейген адам оьзюню къызын эрге берме ихтияры да ёкъ. Оьзюню ихтияры ёкъ буса, башгъа адамны вакил этмеге о дагъы да артыкъ ёкъ ихтияры. Шолай адам оьзю къоллап, оьзю этип болагъан затны, оьзюню этме ихтияры бар затны башгъа адамгъа вакил этме ихтияры бар. والوكالة عقد جائز. Вакиллик деп айтагъан зат этмеге ярайгъан сделка, акъду этмеге ярайгъан. Ай, бу суннат деп айтып, суннат тюгюл, борч деп айтып, борч зат тюгюл. Ярайгъан зат этмеге. ولكل منهما فسخها متى شاء. Гьали вакил де бар, вакил этген адам да бар. Гьариси буланы оьзлени шу вакиллигин бузуп къоюп бола любой заман. Мен сени вакил этгенмен, сен мени дагъы вакилим тюгюлсен деп айтып къоюп бола вакил этген адам. Вакил адам айтып бола, сен мени вакил этгенсен, мен тайдым сени вакиллигингден деп айтып къоюп бола. وتنفسخ بموت أحدهما, арасында бириси оьлмек булан, мисал учун, бир адамны тюкени бар, тюкендеги товар да бу адамныки, тюкен есиники. Бу бир адамны сатыв этме сала тюкенге, айта: «Мен оьзюм товарымны сени вакил этдим, сен мен саялы сат», – деп. Гьали бу тюкенни еси оьлдю. Бу адам дальше сатып боламы шу товарны? Болмай. Неге тюгюл де оланы вакиллиги бузулду, бириси оьлмек булан. Вакиллик деп айтагъан зат любой ишде болуп бола. Бир затны элт, бир затны ал гел, бир затны сат, бир затны ал, мен саялы барып муну эт, ону эт деп айтып, гьатта адам мен саялы мени къатынымны айыр деп айтып да бола, вакил этип. Шолай да бола. Гьали бу товар янлагъа бакъгъан заманда, والوكيل أمين. Вакил деп айтагъан зат аминли адам, аманатны юрютеген адам. فيما يقبضه, оьзю алагъан затда. وفيما يصرفه, оьзю береген затда да. Мисал учун, сен биревге айтасан: «Пеленче мени борчумну бермеге тарыкъ, барып ал шо борчну», – деп. Шо амин, шо алагъан затда да. Сен айтасан: «Пеленчеге мен борчлуман, шону барып бер», – деп, шо заманда шо доверенный адам. Амма тек шо, ولا يضمن إلا بالتفريط, шо адам отвечать этмей. Гьали мисал учун, сен бир адамгъа берип йибересен машинни, шу машинни мен сатгъанман пелен адамгъа, элтип шогъар мен сагъа етишдир деп. Гетип барагъан заманда машинге бир зат болуп, машин бузулуп къалды яда авариягъа тюшдю. Амма тек муну гюнагьы ёкъ. Оьзюню гюнагьы ёкъ ерде бу жаваплы тюгюл вообще де. Гюнагьы ёкъ деген зат не затдыр? Оьзю бир гьайсызлыгъы саялы тюгюл, гьайсызлыгъы саялы тюгюл. Мисал учун, муну тюкенге салгъансан биревню сатыв этмеге, багьалы затлар сата. Мисал учун, бир хрустальный посудалар, бир затлар сата. И бу оьзю билмеген кюйде, оьзю иш этип де тюгюл, оьзюню гьайсызлыгъындан да тюгюл, бир багьалы зат сынып къалды. Шо жаваплы тюгюл шогъар. Неге тюгюл де о вакил. Вакил деп айтагъан адам, о добровольно бир зат этеген адам, добровольно. Гетейик дальше. ولا يجوز أن يبيع ولا يشتري إلا بثلاثة شرائط. Сатмагъа да, сатып алмагъа да ярамай вакилге уьч шартны юрютюп тюгюл эсе. Ай, мен бир адамны вакил этемен бир затны сатмагъа яда бир затны алмагъа, шо ишде уьч шарт юрюлмеге тарыкъ. Гьали шуну айтгъанча алда айтайым. Вакилни биринчи ерде токътагъан задачасы оьзюне вакил этген адамгъа пайда гелтирмек. Гьали мисал учун, мени оьзюмню товарым бар, мен оьзюмню товарымны сатагъан заманда оьзюме нечик яхшы ойлашажакъ эдим, шо кюйде мени вакил этген адамгъа да ойлашмагъа тарыкъман. Шу уьч де шарт шону къуршай. Биринчи шарты: أن يبيع بثمن المثل. Сатмагъа тарыкъ оьзюне тийишли багьагъа. Мисаллар гелтирейик, англамагъа тынч болагъан кюйде. Мени бар уьюм. Уьйню мен сатмагъа сюемен, оьзюмню заманым ёкъ шону сатмагъа. И билемен, бир адам уьйлени сатып юрюй, бажара адам. Шогъар айтаман, мени уьюм бар, шону сат да деп. И шо адам шону сатагъан заманда къарама тарыкъ, шулай уьйню багьасы нечакъы бола. И шо багьа тез-тез сатып къутулмагъа деп учуз бермеге о адамгъа ярамай. Бек учуз бермеге де ярамай, багьа этмеге ярай. Багьа этип сатып боламы буса, багьа этип сатмагъа ярай, пайда кёп болагъан кюйде бу вакил этген адамгъа. Амма тек бек учуз этмеге ярамай. Аз зат учуз этмеге ярай. Гьали огъар имам аль-Бажури оьзюню гьашиятында гелтире шугъар англатыв. Мисал учун, бир затны багьасы 10, Ондан бирни тайып, учуз этип сатмагъа ярай. Ондан экини тайып, учуз этип сатмагъа ярамай. Вакил этген адамны ихтияры булан тюгюл эсе. Бу биринчи шарты. وأن يكون نقدا, экинчи шарты, наличкагъа сатмагъа тарыкъ. Борчгъа сатмагъа ярамай. Мен сагъа товарны бердим, мен алдым. Гьатта булай языла. Адам зат этген бола, не айтагъан? Гьайсызлыкъ этген бола. Мен бир адамгъа айтаман, муна мени телефонум, шуну сат да барып деп. Шо сатагъан заманда акъчаны алгъанча алда биринчи телефонну берип къойса, шо адам гьайсызлыкъ этген бола. Шо адам телефонну алып гетип къалса, акъчасын бермейли, шу мени вакилим бермеге тарыкъ магъа акъчаны. О саялы биревню бир затын сатагъан заманда сакълыкъ юрютюп, биринчи акъчасын алмагъа герек бола, борчлу бола. И шо кюйде адам борчгъа бермеге ярамай, борчну къайтармай къоймакъ бар. Сен биревню товарын сатамысан, борчгъа бермеге ярамай, шо сагьат алмагъа тарыкъсан акъчаны. Сонг дагъы да بنقد, уьчюнчю шарты, بنقد البلد. Сен яшайгъан ерде юрюлеген акъча булан болмагъа тарыкъ. Гьали бизде юрюлемсе рубльлер, сен шогъар гёре сатмагъа тарыкъсан. И дагъы да гьали акъча деген заманда, акъчаны береген купюралары олай болмагъа герек, адамгъа бек зарал болмайгъан кюйде. Мисал учун, бир затны сатасан, 100 000 манатгъа, сагъа 100 манатлар булан берип къоя. Бек увакъ ман. О сагъа зарал болмакъ бар. Шолай зарал болгъан кюйде сатмагъа да ярамай, сени вакил этген затны. Бу ерде шу шартлары битди. Шу уьч шарты юрюлмеге тарыкъ. Бириси, оьзюню тийишли багьасы болмагъа тарыкъ. Экинчиси, борчгъа бермеге ярамай. Уьчюнчюсю, сен яшайгъан ердеги валюта булан болмагъа тарыкъ. Сонг, ولا يجوز أن يبيع من نفسه. Сени бир адам вакил эте, мени шу уьюмню сат да деп, мисал учун, шо уьйню сагъа оьзюнге сатып алмагъа ярамай. Оьзюнге сатып алмагъа ярамай. Ва дагъы да ярамай оьзюнгню гиччи яшынга сатмагъа. Сен оьзюнгню ответственностунгдагъы, сени къаравунгдагъы адамгъа шону да ярамай сатмагъа. Алимлер айта, неге ярамай, неге тюгюл эсе онда бир тугьмат бар дей. Бир подозрительный бир зат бар дей. Сен неге ону оьзюнге аласан деп айтып. Сагъа вакил этген затны оьзюнге аласан. Шо да ярамай дей. Амма тек башгъа къардаш-къурдашынга сатмагъа ярай. Гьали шу ерге бираз агьамият берсек, ислам дин оьзюню шу сделкаларда да бу бир адамгъа зарал этмек чы къайдан, яман ой гелтирмекден де сакълай шариат. Шариатны юрютсе бар адам. Даже адамны гьакъындан яман ойлашмакъдан да сакълай бизин шариатыбыз. ولا يقر على موكله إلا بإذنه. Дагъы да ярамай сени вакил этген адам саялы бир ишде мюкюр болмагъа, яда буса биревню гечмеге, бир зат этмеге. Гьали бугъар мисал, бир судебный разбирательство бар шариат янындан. И шонда болмагъа герек бир адам, оьзю гелип болмай, сагъа айта: «Мен саялы бар, мен сени вакил этемен, мен саялы шонда бармагъа», — деп, судгъа йибере сени. И шо сени вакил этген адам саялы ону гюнагьын ачмагъа да ярамай сагъа. Шо шолай этген, шо шолай айтгъан деп, ону гьакъындан мюкюрлюк айтмагъа ярамай сагъа. Яда буса огъар бирев зарал этген, зулму этген, оьзю гелип болмай сени йибере, о гечежек, о сени гечди деп айтмагъа да ярамай башгъа адам саялы, вакил этген адам саялы да. Шу да бек къарагъан. Неге тюгюл эсе де, балики, сен ону мюкюрлюк этмеге герек ерин гёреген ерде, может, ону башгъа бир версиясы бардыр, башгъа бир заты бардыр, может, о гечмейдир. О зат саялы бирев вакил, оьзюню вакил этген адам саялы гечмеге де ярамай, и мюкюрлюк этмеге де ярамай. Шу ерде вакиллик тема бите. Абу Шужаъ китапда вакиллик бек агьамиятлы зат. Бизин заманда кёп адам шуну гьайын этмей. Мисал учун, сен тюкенге сатыв этме адам саласан. Шо адамны сен оьзюнг вакиллик этмеге тарыкъсан. О товар онуки тюгюл чю. Адам оьзюнюки тюгюл товарны башгъа адамгъа сатып болмай. Адам «мен алдым, мен сатдым» деп айтмай туруп, торговляда саналмай. О саялы сен тюкенинге биревню саламысан сатыв этмеге, яда башгъа биревню тюкенине барамысан сатыв этмеге, сен шу вакилликни ишлерин билмеге герексен. Сагъа нечакъы скидка этме ярай башгъа адамгъа, нечакъы ярамай. Оьзюнге алма, мисал учун, сен бир емиш зат сатагъан тюкенде ишлейсен. Сагъа оьзюнге ашама яраймы, ярамаймы, шу бар затланы билмеге герек бола. Шу сатыв этеген адамлар. Сен бир адамны акъчаларын юрютесен, бир адамны бизнесин юрютесен, бир адамны тюкенине сатыв этесен, бир адамны башгъа бир дин якъдагъы бир ишлерин юрютесен. Гьали бир-бир адамлар бола, мисал учун, закат жыймагъа салынгъан адам бола, закат жыймагъа салынгъан адам. Ону болма бола оьзюню вакиллери. Сонг имам, имамны болма бола вакиллери. Уьйде бир ата, ата оьзюню авлетлерини уьстюне биревню вакил этип салма бола. Адам оьзюню акъчасына биревню вакил этип. Шо бираз бизин заманда билинмей, билинмеген саялы ялгъан да, шариатгъа къыйышмайгъан ишлер де кёп бола. Шариатгъа къыйышмайгъан сделкалар, затлар гелмесин. Гьали булай алып къояйыкъ. Сен барасан бир тюкенге, бир уьйге мебель аласан, яда бир техника, бир зат аласан, яда машина аласан, салонгъа барып. И сатыв этеген адам сенден акъча ала, сен де сатыв этеген адамдан бир багьалы зат аласан. И о адамгъа вакил этмеген буса, есиси вакил этмеген буса, ону сатыву саналмай. И сен берген акъча да онуки тюгюл, сен алгъан машина яда башгъа бир мебель сеники тюгюл. Шо ерде гьарамгъа тюшдю шо адам. Шолай болмасын учун шу вакилликни билмеге тарыкъ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله.